Gergin bekleyiş sıcak temaslara evrildi sayın seyirciler. Gelen ilk bilgilere göre Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeyi toplanan teröristlerden temizlemeye kararlı. Bu arada ilk şehit haberi de maalesef az önce geldi. Teröristlerin açtığı ateş sonucu uzman çavuş Feyzullah Yaman şehit oldu. Şehit Bizim Feyzullah cenazesi yarın memleketi olan Yozgat'ta toprağa verilecek. İnsan sevilmeye utanıyor. İnsan sevilmeye. Ne olur kapatalım şunu ya artık. Allah rahmet eylesin. Nasıl bekleyeceğiz biz böyle ya? Çıldıracağım ben. Siz nasıl yaşıyorsunuz böyle ya? Of Allah'ım geçsin gitsin şu artık ya. Feyzullah, Feyzullah. Feyzullah. Ben su içeceğim. İyi misin? Bir dakika. Su iyi misin? İyi misin? Tamam panik yok. Sakin olalım. Bir dakika. Gözüm karardı. Tamam getiriyorum. Gözüm karardı sadece. Tamam sakin ol. Gel canım. Tamam geçti. Tamam ver. Tamam. Takip edilmiyoruz. Atlattık. Adamlarımızla iletişime geçelim hemen. Başlarında olduğumuzu, hayatta olduğumuzu bilsinler. Bilsinler de çatışmayı bırakmasınlar. İyi dedin. Haber verelim. Önce dostumuzu arayalım. Drap Bakon'un haberi olursa herkesin haberi olur zaten. Efendim, yerimizi buldular. Karargahı kaybettik. Ne diyorsun sen? Böyle bir şey nasıl olur? Nasıl bulurlar? Bilmiyorum efendim. Biz de anlamadık. Birdenbire baskın verdiler. Ama atlattık. Herkes iyi. Çatışmayı aksatacak bir durum yok. En azından bu iyi haber. Başka bir noktaya sığının derhal. Çok iyi gidiyoruz. Bu haberi gizli tutacağız. Adamlarımız etkilenmesin. Emredersiniz efendim. Yerimizi bildireceğiz. Acil desteğe ihtiyacımız olacak zaten. Tamam, hallederiz. Bas. Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım, iyiyiz. İyiyiz komutanım. Bu sefer tamam dedim be. Bitti bu iş. Verilmiş sadakamız varmış. Anne! Kurtulduk oğlum korkma. Türk askerinden operasyon. Sınır yakınında birçok köyden sivil kayıp haberleri gelirken Türkler bombardımana devam ediyor. Fakat istedikleri sonucu alamadıkları kesin. Operasyon burun buruna sürerken Elmudar'ın kurduğu yapıyı kaybetmek istemeyen inanç dolu bir güç var Türklerin karşısında. Elmudar'ın ölümü çok şeyi değiştirmiş görünüyor. Türkler Elmudar'ı öldürdükten sonra karşılarında dağılmış bir güç olacağını sanıyordu. Ama şu an birçok cephede çarpışan bir ordu var karşılarında. Türkler sınırın ötesinde büyük bir hezimete uğrayacak gibi görünüyor. Türklerin sınır harekatı sürüyor. Birçok köy işgal altında. Elmudar'ın ölümünden sonra Türk askerlerini sınırlarından uzaklaştırmak için toplanan güçler, başkanlarının bıraktığı mirası korumak için çalışıyor. Bütün dünya karşınızda. Bakalım şimdi ne olacak? Bu savaşı nasıl kazanacaksınız?
bakın. Kimse teslim olmayacak. Anlaşıldı mı? Kimse! Öldürürler bizi. Çok kalabalıklar. Çatışacağız. Dostumuz adam gönderecek. Kimsenin adam gönderdiği falan yok. Öldürteceksin bizi. Size kimse teslim olmayacak dedim. O kadar. Yiğido! Yiğido! Geri çek! Nereden vuruldun? Omzumdan. Omzumdan. Tüfeğim. Tüfeğim yok. Tüfeğim yok. Yiğido kal orada! Bırak Yiğido! Yiğido geriden! Gidiyorum lan. Geberin lan! Geberin lan! Geberin! Ateş et! Aşk gel benimle. Temiz. Burası da temiz komutanım. Yiğido'ya bak hemen. Bakayım yarana. Komutanım, durumu kötü. Kötü değil komutanım, kötü değil. Bırakmam sizi. Nasıl savaşacaksın oğlum bu halde? Bırakmam sizi komutanım. Öleceksem burada ölürüm. Tamam, sakin ol bir sakin. Tamam. Komutanım, bizimkiler cephaneliği de yok ettiyse başka şansları kalmadı artık. Umarım bizimkiler sınırı halletmişlerdir komutanım. Hep aklım o aslanlarda. Benim de iyiydi o, benim de. Diğer birliklere katılacak mıyız komutanım? Bir Erdem komutanımla konuşayım. Komutanım. Nedir durum Yavuz? Karargâhta elebaşları da yok edildi komutanım. Aslanlarım benim be. Elinize sağlık. Ateşler de cephaneliği yok etmişler. Aslanlarım benim. Çatışma ne durumda? Destek için hemen yola koyulabiliriz. Bu başardığınız hamlelerle artık sırtımız yere gelmez Yavuz. Allah'ın izniyle orayı dümdüz edeceğiz. Şimdi toparlanıp hemen yola koyulun. Sınırlarımıza kimse terör devleti kuramaz. Emredersiniz komutanım. Hemen çatışma bölgesine ve üst birimlere bilgi geçin. Karargâhta, cephanelikte, lider kadroları da hepsi yok edildi. Artık sırtlarını dayayacak hiçbir şeyleri kalmadı. Ezip geçelim şunları beyler. Emredersiniz komutanım. Mühimmatımız bitmek üzere. Bir an önce destek gelmeli. Cephaneliğe haber ver. Ne var ne yok toplayıp buraya gelsinler. Sana söylüyorum, duymuyor musun beni? Ne yardım isteyecek bir liderimiz ne de mühimmatımız var. O ne demek? Türkler herkesi öldürmüş, mühimmatları yok etmiş demek. Sen ne diyorsun be? Türk askerine birazdan destek gelecek. Burada bizi ne yaparlar biliyor musun sen? Tanklarla üstümüzden geçerler. Bu yüzden bir an önce gitmeliyiz. Gidemeyiz. Adamlarla yüz yüzeyiz. Ya çarpışıp öleceğiz ya da Türkleri ezip geçeceğiz. Bitti diyorum, bitti. Türkler kazandı. Ya burada öleceksin ya da benimle geleceksin. Benim hesap verecek kimsem kalmadı. Gidiyorum. Senin hesap vereceğin adamlar dışarıda senin için savaşıyor. Onlar artık ölü. Bir karar ver. Tamam gidelim. Yürü.
operasyon tamamen uluslararası hukuka aykırıdır. Buyurun izleyin. Kimlerle kol kola olduğunuzu bilmiyoruz mu sanıyorsunuz? Bu görüntüler eski. Bu görüntüler sadece birkaç saatlik. Ellerindeki silahları tanıdınız mı? Tanımadıysanız ben size birkaç seri numarası vereyim. Teröristlere o kadar çok, o kadar aceleyle silah vermiş ki dostlarımız seri numaralarını silmeye atlamışlar aceleden. Önünüzdeki dosyalarda istihbarat ekibimizin buldukları her şey var. Bu roketler hangi fabrikada ne zaman üretilmiş, hangi şirket vasıtasıyla ne zaman teröristlere verilmiş, hepsi orada. Uluslararası hukuk mu demiştiniz beyefendi? Sizin teröristlere silah vermeniz hukuka uygun da bizim ülkemizi savunmamız hukuksuz mu? Bu operasyonlardan haberimiz olmalıydı. Türkiye vatandaşını, toprağını, bayrağını savunmak için kimseden izin almaz. Bir son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Sınır ötesinde başlayan sıcak temas Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir zaferiyle sonuçlandı. Bütün gün boyunca süren çatışmalar sonucunda bölge teröristlerden tamamen temizlendi. 650 terörist etkisiz hale getirildi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada sivillerimizin de koruma altına alındığının bilgisi elimize ulaştı. Evet sayın seyirciler, sınır ötesinde başlayan sıcak temas Türk Silahlı Kuvvetleri'nin... Bu kadar yeter. Biz hiçbir zaman teröristlerle işbirliği yapmadık. Hangi taşı kaldırsak altından sizlerden biri çıkıyor. Halk güçleri, yerel güçler dediğiniz teröristlerin örgütün hangi noktasına ne iş yaptığını tek tek anlatacağız size. Sadece size değil, bütün dünyaya anlatacağız. Bize karşı bu davranışınızın bedeli çok ağır olacak. Siz benim ülkemde beni tehdit edemezsiniz beyefendi. Siz de bana iftira atamazsınız. Ne iftirası? Her şey belgeli, kayıtlı. Biz 40 yıldır mücadele veriyoruz teröre karşı. Tek bir örgüte de değil, onlarcasına karşı. Binlerce şehidimiz var. Milyonlarca dolarlık harcamamız var. Ama artık yeter. Onları da def edeceğiz. Hepinizle de hesaplaşacağız. Bugün yaptığımız gibi yarın da mücadeleye devam edeceğiz. Siz pes edene kadar. Çünkü biz asla pes etmeyiz. Buraya. Geç şöyle. Geç. Kaldırma kafanı, kaldırma. Bitti komutanım. Kazıdık bunların köklerini. Daha bitmedi Keşanlı. Bir şey daha var.
Efendim? Benim. Yavuz? Yavuz nasılsın? Hiç olmadığım kadar iyiyim Derya. Kazandık. Hepsi ya öldü ya kaçtı ya teslim oldular. Ne? Siz iyi misiniz? Biz iyiyiz. Biz iyiyiz, şehitlerimiz var. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Kardeşinin intikamını aldık Derya. Derya duyuyor musun beni? Hadi gel. Çok özledim seni. Geleceğim. Yakında geleceğim, görüşürüz. Yavuz. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin. Sen de. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Saydınız mı? Ben saydım. Tam 19 tane. 19 eve haber gitti şu an. ...19 tane anne feryat figan ağlıyor. 19 tane baba. Taziyeleri kabul ediyor şu an. 19 eve Türk bayrağı asıldı. Allah cümlesine rahmet eylesin komutanım. Amin, amin. Komutanım, Erdem Albayım'la konuştum telefonda. Yarım saate buraya bir helikopter gelecek. Bizi havaalanına götürmek için. Tamam. Tamam da bu kuzuların hesabı ne olacak? Hesap mı kaldı komutanım? Hepsinin ifadesini almadık mı? Yok, ben de uymadım Aşık. Ben rüzgarı arkama almışım. Doymadım. Daha kim kaldık komutanım? Defteri düreceksen hepten düreceksin Kubuk. Madem temizlik diyorsun. Tam olsun komutanım. Üsteğmen Karasu. Sarı komutan. Dost görünümlü şeytan. Sesinden tanıdım seni. Nasılsın sarı komutan? Nasıl olalım? Linda dedin öldürdük. Dragan'ı çıkardın öldürdük. Örgütleri birleştirdin dağıttık. Nasıl olalım? Ben henüz son sözümü söylemedim. Acele etsen iyi olur. İçimden bir ses fazla vaktin kalmadı diyor. Beni de mi öldüreceksin yoksa? Beni rüyanda öldürdüğünü görsen uyanınca özür dilersin. Neyse ağzımı bozmayacağım. Değmez. Bugün bir karar aldım Yavuz. Neymiş? Kalbini vücudundan kendi ellerimle sökeceğim. Önce seni öldürecekler. Cesedini getirecekler. Kalbini söküp köpeklerime yedireceğim. Sarhoş falan mısın sen? Hayır, yemin ediyorum yapacağım. Bundan sonra tek amacım bu olacak. Her nefesini benden korkarak alacaksın. Asla huzurlu uyuyamayacaksın. Yok sen bayağı ciddisin. Yakında ne kadar ciddi olduğumu öğreneceksin. Görüşeceğiz Yavuz. Cesedini göreceğim anı sabırsızlıkla bekliyorum.
Gerçekten çok korktum. Geldik Burcu. İyisin değil mi? Yaralanmadın. Komutanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tebrik ederim. Sağ olun komutanım. Yiğido nasıl? İyi. Ateş de yanında. Bugün taburcu olacak. Bir kere daha size verilen bu zorlu görevi başarıyla tamamladınız. Bu millet sizinle ne kadar gurur duysa az. Sağ ol. Hadi biraz dinlenin. Hiç görülmemiş bir eylem istiyorum. Köprülerini havaya uçurun. İsterseniz İstanbul'da kimyasal bir saldırı yapın. Binlerce insan ölsün, umurumda değil. Camilerini bombalayın. Yeter ki bunlara asla unutamayacakları bir ders verin. Hemen, hemen. Hatırladın mı bunu? Elbette. Nereden çıktı bu? Anlaşılan Agah Bey'in zamanında ektiği tohumlar yavaş yavaş filizlenmeye başlamış. Nedir mesele? Dost denilen adam. Yerini mi buldun yoksa? Henüz değil ama bir ihtimal var. Hayırdır? Ne konuşuyorsunuz? Hiç. Söyleyin hadi. Dost denilen adamı bulma ihtimalimiz var. Türkiye'de mi? Hayır, Avrupa'da. Bulsanız ne olacak? Yavuz, saçmalama. Daha dün 19 tane tabuta bakıyordum ben Derya. 19 tane genç fidan. İnan bana bu herif her saniye daha nicesini öldürmek için plan yapıyor. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Böyle bir şey için izin verirler mi? Hayır, çıldırdığımızı düşünürler. Çıldırırız o zaman. Ama eğer iş bittikten sonra haberler olursa kimse bir şey diyemez. Bizimle misin? Yurt dışına nasıl çıkacaksınız? Silahları, pasaportları, lojistiği ben ayarlayacağım. Tam yerini biliyor musunuz adamın? Hayır ama bir plan yapacağız. Erdem Albay'a söylemeyecek misiniz? Şimdilik söylemeyeceğiz. Ters giden bir şey olursa inkar etmesi daha kolay olur. Hiç içime sinmiyor bu durum. Bu adamın öldüğünü görmeden gözüme uyku girmez Derya. Daha yeni geldiniz. Hiç sorun değil. Sen ayarlamalara başla, ben çocuklarla konuşayım. Siz nasılsınız efendim? Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biz de nasıl olalım? Aynı.
Gidiyoruz, geliyoruz. Ben de onu diyorum. Ben sizden haber bekliyorum o zaman. Ben kendimi ayarlarım size göre. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Meğerse başka Feyzullah'mış. Kıyamam ben sana Bancu. Çok korktum bu sefer ya. Allah hepsine rahmet eylesin. Hoş geldin komutanım. Oturur musun? Konuşmamız lazım beyler. Akşam hasret getirirsiniz. Ateşle Kopuğa da haber verin. Ben ilgilenirim. İçeride değil, başka bir yerde görüşeceğiz. Yani Erdem komutanımın haberi olmadan nasıl olacak bu komutanım? Benim aklım almadı. Kimse bizi göndermez. Tamam da kimse bizden fazla hak etmedi o herifi öldürmeyi. Aynen öyle. Biri o adamı öldürecekse o biz olmalıyız. Komutanım kendi başımıza iş mi yapacağız yani? Evet. Sadece buradakiler bilecek. Tamam. Ben zaten anlamıyorum ki bunda ne sakınca var. Lan deli manyak filan ama yürekli çocuk ha. Sağ ol abi. Rica ederim güzel kardeşim. Bu işin sonunda hepimiz tutuklanabiliriz biliyorsunuz değil mi? Sıkıntı yok komutanım. Bu yola çıktık bir kere. Kimseyi zorlamıyorum. Gelmek istemeyen varsa... Biz bu soruyu duymadık komutan. Yurt dışına nasıl çıkacağız peki? İş adamı olarak. Pasaportlar, kredi kartları ve takım elbiseler yolda. Nereye gireceğiz? Nerede olacak operasyon? Ben hepsini ayarlayacağım. Siz Erdem Albay'a bir şey çaktırmayın yeter. Ben sonra her şeyi anlatacağım ona. Askerlikten de olduk. Evlatlıktan da reddederse tam olur. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Biz o adamı öldürmeden bu hikaye bitmeyecek. Hadi dağılın. Komutanım. Yavuz iç nefesini yorma, her şeyi biliyorum. Beni yapmak istediğinizin de farkındayım. Ve sonuna kadar arkanızdayım. Üstlerimle görüştüm. İstihbaratla müşterek bir operasyon olacak. Bir daha yasa dışı bir işe bulaşmanıza asla izin vermem. Ne yapılacaksa yasalar çerçevesinde olacak. Bu timi bir daha kaybetmeye tahammülüm yok. O aşağılığı almak için ne gerekiyorsa gidip yapacaksınız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Hoş geldin. Niye öyle bakıyorsun? Ne oluyoruz? Evleniyoruz. Ne? Oldu, bitti, gitti. Nereden çıktı bu? Sokakta bir yaşlı teyze vardı. Onun parmağından söktüm aldım. Ne cevap vereceğimi bilemedim. Soru sorduğumu hatırlamıyorum. Biraz emribaki olmadı mı? Oldu. Ben seni seviyorum Derya. Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Biraz çarpıcı olsun istedim. Romantizm bana göre olmadı hiç. Evleniyoruz yani. Ne zaman? Ne zaman? Sağ salim dönmeyi başarırsak, yaralanmazsak, tutuklanmazsak, savaş çıkmazsa çok yakında. İçime su serptin. Sen biraz durgun gibisin. Ne oldu? Bir şey mi var yine? Yok canım ne durgunu ya ne olacak? Ne lan? Abi ne yaptın, ettin mi teklif? Oğlum sen niye nasıl beni arıyorsun? Bak gerginim zaten, yemin ediyorum senin kalbini kırarım ha. Ya abi ben sana bir şey soracağım. Sen yüzüğü aldın mı? Yok. Direkt Trabzonburun aldım. Kapat lan kapat. Zırt pırt arıyor arkadaş. Merak ediyorum, merak. Ne işler karıştırıyorsunuz acaba beyefendi siz? Ya Boncuğum. Tamam söyleyeceğim. Neyi? Biz şimdi operasyona çıkıyoruz ya Boncuğum. Bizimkiler de karar aldılar. Ya başta Yavuz komutanım olmak üzere hepsi evlenme teklifi edecek. Sen onu bunu bırak, ben en çok Aşık abiyi merak ediyorum. Nasıl ya? Onun hayatında daha biri bile yok ki. Ha senin haberin yok. Aşık abi saadeti buldu çoktan. Ne? Nasıl ya? Allah'ım Allah'ım çok merak ediyorum. Mansur abiyi mi arasam? Aramayayım değil mi? Hepsi bizim yolumuzdan ilerliyorlar. Elisa. Bak şimdi biz yarın çok gizli bir göreve gideceğiz. Ne görevi? Gizli işte, anlatamam sana. Madem gizli niye söylüyorsun o zaman? Bilerek mi yapıyorsun? Meraktan öldürmeye mi çalışıyorsun beni? Deli misin sen ya? Bir ihtimal geri dönebilme ihtimalimiz var. Bir ihtimal mi? 1 milyonda bir. Ama var yani. Bak ya. Bilerek yapıyorsun değil mi? Bayağı meraktan öldürmek istiyorsun sen beni. Mücahit al kafama sık istersen, sen de kurtul ben de kurtulayım ha? Dur kızım ne sıkması, dur bir ya. Allah! Ya hanımefendi, beğendin mi yaptığını? Biraz dikkatli ol ya. Lan yüzüğüm gitti ya. Ne düşürdün ki sen? Ya yüzük gitti, yüzüğüm. Ne yüzüğü? Evlenme şey diyecektim ya. 3750 TL verdim, tek taş aldım, 6 taksit yaptırdım ya. 6 taksit, yüzüğüm gitti ya. Bir dakika ya. Sen ne diyorsun? Ya 3750 diyorum, yüzük diyorum, tek taş diyorum, gitti diyorum ya. Bir dakika, şimdi boş ver yüzüğü. Sen bana evlenme mi teklif edecektin? Bir şansımı deneyeyim dedim. Baktım öleceğim falan da yok. Kendi kendime havalara girip duruyorum. Bari dedim çoluğa çocuğa karışayım dedim. Yanlış mı düşünmüşüm? Yani hemen evet demesen de olur. Ben beklerim, sorun değil ama belki böyle biraz naz yaparsın. Hakkındır da. Ya deli misin sen? Bir saniye bile düşünmem. Evet. Allah! Allah! Hep böyle sessiz misinizdir? Yo, Konuşmuyorsunuz da. bilmem ki. Yani iki insan bir araya geldiği zaman illa konuşmak zorunda mıdır? Bilemedim ki şimdi. Sırf konuşmuş olmak için konuşmanın kime ne faydası var? Ben sohbet ederiz diye düşünmüştüm. Ben de çay içeriz diye düşünmüştüm. Ben niyetliyim. Ben de. Nasıl çay içeceğiz diye düşündünüz o zaman? Saadet Hanım, benimle evlenir misiniz? Nasıl? Hani oluyor ya, düğün, nişan, gelin, damat, balayı falan. O nereden çıktı Mansur Bey?
Çok mu yersiz oldu? Yersiz değil. Daha birbirimizi hiç tanımıyoruz ki. Ben sizi tanımıyorum, siz beni tanımıyorsunuz. Canım bunlar postmodern tezgahlar. Gönül yalan söylemez. Siz Gönül'ü nereden tanıyorsunuz? Gönül kalp anlamında yani. Ben sizin çok iyi bir insan olduğunuzu ilk bakışta anlamıştım. Gerisi lafı güzel. Laf da ağızdan çıktı bir kere. Tamam madem. Ben de sizin ilk bakışta çok... Aman neyse işte. Hemen yarın olacak diye bir şey yok. Öbürküsü gün de olur. Kısmet inşallah. Kısmet. O zaman iftardan sonra çay içelim diyorum. İçeriz. Güzel. Beyler ben tamamım. Komutanım ben de inşallah. Aşık sen ne yaptın? Sıkıntı yok. Düğün salonu bakıyoruz. Nasıl ya? Lan nasıl? Kaprissiz bir insan kendisi. Komutanım gelmedi mi? Bilmem. Gelmiş mi bak bakalım. Bir 5-10 dakika gelmesin. Niye? Ne yapacaksın? Benim güzel sevgilim. Benim bir tane kelebeğim. Benim her şeyim. Benimle evlenir misin? Ne yapıyorsun sen? Evlilik teklif ediyorum. 3 yıl oldu be. Sen hala evlenme teklifi derdindesin. Yüzük alma derdindesin. Benim yüzüğüm var. Ben memnunum yüzüğümden ya. Ayrıca bizim şu anda evimizi almış, arabamızı almış... kredi kartı borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz, ay sonunu nasıl getireceğiz falan diye düşünüyor olmamız lazım. Sen hala diz çökeyim, daha romantik evlenme teklifi edeyim falan peşindesin. Geç bunları, ateşe çağır. İliğim kemiğim kurudu be. Dur. Bana bak. Kız seni kaçırırım. Ya dur, ne yapıyorsun? Babam gelecek, bırakır mısın? 2 tane araba alacağım. Bir tane sana, bir tane bana. Seninki üstü açık, altta sonları olda gezeceğiz. Ateş bırak, vallahi babam gelecek, bak bırak. Gerçekten bırak. Bırakmayacağım. Ateş bırak beni ya. Bırakmayacağım. Seni bırakmayacağım. Kucağımdan indirmeyeceğim. Ya babam gelince ne yapacağız? Bıraksana. Gelirse gelsin. Bana ne? Bana ne? Komutanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Babacığım nasılsın? Komutanım çok güzel sütlaç var. İftar az kaldı ya.